ydy. Mae wedi creu goliau'r tymor. Efo'r cyffyriad ei gan y rwyd. Ac Elliot Richards oedd i fyny yna o ganol y cae a dyna'r gol agoriadol hogia. Defnyddio'r pŵer ar y croesiad a chyfeirio ei anwysu i fewn i'r gornel. Gret y gol. Cyffyrddiad campus gan Ieuan Owen. Mae Hulbert yn y canol. Hulbert fewn trwch blewyn i ychwanegu ac i ddyblu mantais y Barri. Davies at Louis Lloyd. Lloyd! Un cyffyrddiad, un gol, mae'n gyfartal, Caernarfon 1, y Barri 1. Un cyfle mae eisiau, a mae gyd o gol. Goset, Mendes o cyffyrddiad hefyd, Mendes! Do ddim yn ergyd, do ddim yn groesiad. Gath o'i ddal rhwng dwy stôl yn y fan yna Paulo Mendes. Union beth a ddigwydd, mae'n dau feddwl. Be mae'n mynd i wneud? Chwilio basio, croesi, beth dwi'n wneud? Ti'n gwybod be, mae yno fo amser. Codi dros y golwr. Na chi beniad gan Mwni, mae'n disgyn i Davies. A mae dal yn edrych di wir o'r golwr, rwsyd rhywfodd. Liam Armstrong, wel mi ddisgynodd o ar y bêl. Bron yn ail i Caernarfon. Mae Adam Davies yn ei chanol i. Bale yn cael ei dwyn gan Sam Downey rwan ta Lloyd, y cyffyrddiad at Davies yn ôl at Louis Lloyd. Gafodd o'i orfodi am allan chydig bach y fanna. Lloyd, sgiliau gwych, ac yn edrych am Adam Davies. Am sgil, a'r bergen gyd y gwir yn ôl. Mor agos. Nefi, blw, am gyfle. Gwych gan, sbion, sbwysgil bach yma, that's right. Tara, wedyn, mae'n tynnu ddol, a dyma ti cyrraedd i, ond mae'n anlwcus ti ar bedi'r campus. Morgan Owen chwarae'r bêl yn y gonel at Lloyd. Lloyd! Dyna chi gol! Louis Lloyd! Mae'n ddwy Louis Lloyd, mae'n ddwy Caernarfon. Mae rhediad Louis Lloyd yn neud y bas yma. Ia Morgan Owen sy'n pasio i, ia mae'r cywydau, mae'r pwysau'n berffaith arni, ond ti'n gwybod be? Mae'n dechrau, y rhediad sy'n neud y bas. A mae honna yn glinigol. Wan tan yna gyfle cynnar fan hyn i Adam Davies. Davies! Y dechrau delfrydol i'r ail hanner. Adam Davies, gwrandwch, drychwch be dwi wedi wneud. Mae o di roi Caernarfon ymhellach ar y blaen. Adam Davies, Caernarfon 2 y Barri 1. Davies, a di hwnna'n gic o'r smotin ydi! Cic o'r smotin! Callum Sainty! Wel, penderfyniad anferthol. Oes na hat-trick i Louis Lloyd. Lloyd yn ei chladdu i dor rwyd. Siawns. Nad oes a ffordd yn ôl i'r Barri. Yli faint o cwl dio, yli faint o hynna'n oderus ydio i reid ti yn fanna. Yn y gornel bella. Adam Davies, a bel i gan y rwyd am yna bedwaredd i Louis Lloyd! Perfformiad 5 seren gan Caernarfon. Faint yn neis di hynna weld chwaraewyr yn gwenu. Mae'n mwynhau hynna'n. Adam yn neud yn wych, ond drycha hwnna. Ti sôn am bod yn uniongyrchol, mae rhaid chdi neud o weithio. Os hynna'n digwydd, pel drosodd, Adam, postyn pella. Ta dyma Louis Lloyd. Mae Lloyd drwodd os a bumed i Lloyd. Lloyd i bi'r golwr. Louis Lloyd yn dal i fynd. Chwarae'r bêl y sgwar a Davies. Adam Davies. Nefi wen. Mae'n ongl wedi bach rydyn. Mae'n trio ni ti nawd i Adam. A mae yna bobl. Dwi'n mynd i reid yr esgusodion gorau i chdi. Mae yna bobl
Mae'r cae ddim yn wastad. Thomas, Darren Thomas, Lloyd, oedd o'n cam sefyll. Oedd o'n cam sefyll, mi ath y lliman i fyny. Ar yr ochr bella, Ia, yn Darren syth Lloyd. bin. Dyma fo'r digwyddiad. No, drychwch ar rediad y gwair yn y fan yna. Yndi, just, mae o flaen y bel yn dydi. Mymryn. Na, y modfad. Lewis, just gosod y bel i rediad Will Richards i fyny o'r cefn. Dyma Ieuan Owen, mae yna 4 i fewn yn y cwrt yn disgwyl am y creisiad i fewn i gefn y rwyd. A clacwn, dy fe? Nawr Richards, dwi'n credu oedd o, dwi'n meddwl na Will Richards, y cefnwr mawr gafodd y cyffyrddiad ola. Fo sydd i weld yn rhedeg yn ôl ac yn dathlu. McLagan gafodd hi. Nes i ddeud o'r dechrau. Malcolm Allen hollol gywir fel arfer. O, Albert! Y gic acrobataidd Aidan Lewis a Ben Hughes. Mae'r Barri di deffro yn hwyr yn y gêm efo 2 funud i fynd. Y chwiban ola. Perfformiad 5 seren gan y Canaries. Sioe y brenin Louis Lloyd oedd hi. 4 gôl. Chwip o gêm. Caernarfon 5, y Barri 2.